Wow, lihat teman-teman, di sini kakak menemukan mainan. Wow, keren-keren sepertinya. Kita kumpulkan ke dalam sini ya. Kita mulai dari yang ini. Wow, lihat, ini ada mobil truk tangki. Keren-keren sekali ya, berwarna kuning dan juga putih. Kita simpan di sini. Wow, lihat, ini ada mobil pembersih jalan. Keren sekali ya teman-teman. Dia berwarna putih. Kita simpan di sini. Wow, lihat, ini ada mobil truk sampah. Keren betul teman-teman. Dia berwarna putih. Asik-asik. Kita simpan di sini. Wow, lihat. Ini ada mobil ambulan. Wow, keren sekali ya mobil ambulannya. Kita simpan lagi di sini ya. Senang sekali mencari mainan di sini, teman-teman. Jangan lupa like dan subscribe ya. Nanti kakak kasih hadiah. Wow, lihat. Di sini ada 3 mainan lagi, teman-teman. Kita kumpulkan lagi ya. Wow. Ini ada mobil truk oleng. Aku tahu kau akan menemukanku dari sana. Wow, keren sekali ya. Kakak menemukan truk oleng berwarna biru. Kita simpan lagi di sini ya. Wow, lihat, ini ada 2 mobil bus. Wow, keren-keren ya. Yang satu berwarna kuning, yang satu berwarna biru. Kita simpan lagi di sini ya. Ayo cari mainan lagi di sini, teman-teman. Wow, lihat, di sini ada 3 mainan, teman-teman. Keren-keren ya, dia berwarna merah. Wow, lihat, ini ada 2 mobil tim penyelamat. Keren sekali ya. Kita simpan di sini. Wow, lihat, ini ada mobil damkar. Keren betul ya, dia berwarna merah. Kita simpan di sini ya. Oke teman-teman, mainannya sudah kakak kumpulkan semua ya. Jangan lupa like dan subscribe. Dadah.